Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nittam kaxsi kataatatantu bukuy Naajima Xasan. Ummunu abba Ismaaciil Cumar Geelle casaakunna mulukti dafina kaalixihatu dafina kinnim raaxsi. Soomaali irra sukku agat majlisih abba ugaaniti idin warkactana kinni ummunu habbal dabsi. Abbuk suktenim Naajima Xasan agil kifakutu yala silabu. Abriil 19 2023 kinnik mulukti caadah lih tanna dafina ummunu habba miraaxisak lixihatu dafina yellinih mangu malat dayuusinih eddi buustinih yaysin yandagu Asiya Muhammad Cali kinni loyside. بسم الله الرحمن الرحيم. Sous la présidence du chef de l'État, son Excellence Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, s'est tenue Mulukti maru asanati dafina nikkilixihaytu dafina abti asaaki 3 Abriil 2018. Naharsi madcal agaardiinim nibaarul ardin cinak tawcih tancaawih madaba adhisaanam kinnihiyi Kuweetik fireyi xatufaayi 1 milyaara yakkeh yanna maaluumaguh beyaanam kinni. Toh gabooti laqcu kinnukuyi caawi madabah tugaxtiki gaalali koomala dhisilun. Nammihaytu malala fondila bitta madabaya adduma suguyeh yanik cusba madaba araxat akaxiinihiyi rasul dhisini yaymacuunuhu agence akahin. Siduxaytu malala tabbaniki elle dhisaasitana baaruh ikoyta dibu kataatah yan madaba araxat heenihiyi Société Immobilière Faruq taama abele tama madaba. Firehaytu malala Islaamayi wakfiyi suget wasaaratah teeranna yaxeenim kinnihiyi 10,000 metr kaari yakkeh yan ardi bekaduusuku dagah amulukenih axiluunuh toh tirfi madaba kinni. Kunoyhaytu malala tabbaniki tokkel agaaradiinimi 224,250 metr kaari yakkeh yan diddar Alulu Group yaxeenim kinni. Lixihaytu malala agaaradiinimi dabaaca wasaaratta luku sukte 210 hektaar yakkeh yanna ardiki 100 hektaar bucre wasaarattah yaadhigeenimi tonnah 100 hektaar yakkeh yan diddar agat candeh yaxeenim kinni. 2,410 hektaar xabina bucre wasaarattaha. Malxinhaytu malala bucre wasaarattah duudal 100 hektaar yeedhigeenihiyi baxarhaytu malah tugaxtiki sayyoke daala wasaarattala cusba saculti doorin. Fiiruk Yasmiin Saleem Sacid todditaadi makaabaytuh dooreeniih Nabiila Salmaan Xasan kastaxi kasloytah doorin. Saciida Muusa Cali kastaxi kasloytah dooreeniih Ismaacil Maxammad Ismaacil kasyaxi kasloytah dooreeniih Cusmaan Jaamac Cusmaanaha tugaxtiki kasyaxi kasloytah doorin. Shukri Xuseen Jiba taama katayih abbah tiddooreenih Yasmiin Cabdulmajiid Xasana taama dadalih sacalah tiddoorin. Fooziya Cali Cusmaan daala sacalah tiddooreenih Axmad Xummad Maxammadi taama garsooke maaliya sacalah kaadoorin. Ruqiya Cali Tube proje migdih sacalah tiddoorin. Cali Cumar Cali istaatistike taama katayih sacalah kaadooreeniih Rooda Axmed Ducaale sayyuh isaamuh dhin katattah tana sacalah tiddoorin. Sagalhaytu malala tabbaniki ikoytah loonun taama elle yaxen komisyoh dhisne tokkel taamit waah yan mara doore loonuh. Tabanhaytu malala sinnaamuk aban taamah madaba fake loon. 210-nhaytu malala sinnaamuk aban taamah madaba fake loonuhuyi to madabaha tugaxtiki doolat araxat hayte malaya rasul maddur dadala elle dhiikisaana kinni. Mulukti asaakunat elle tan dafinat mango muto buusteni mango wasaarata bah hayte tan mululinki kinni waktinimitu bukal sayyoke daala wasaarataka mango mara kinni mugacsenih yaninimi yatuti akaduna dafukutne habtuhune dhigetin tam Asiya Maxammad Cali kinni. Fiiruk Asiya dangase. Asaakuna mangom kinni kaarxuko sugninah wa kaawurtak suginah debuusiteni saculti mango saculti mugacsenih tuti akaduna dafadin mismaxnita. Yeyu gumcati asaaku mulukti maru kinni dafitimiyi toh asaaku abeenihinina dafinala ittata tabanketi takkeh tanna ammaluli kinni arxisenih agaaradenih yaninimiyi toh ummay maggu malulit yaabena tamakkeliyi cusba saculti kaadu dooreeni haraxatenih yanina ammaluliyi teeraanitteh axwaaye toh kinni te yaabeenih yaninimiyi toh ukkala Turkiyake gabooti fanata investissement xaagidayte lemmo kak iddi xiyaanah yanini xaagid kaadu macar bahsiisoonuh toh abah yanna mara kaadu Aduna Gaygam sunuh gar itta elle geenih yaniinim kinni araxat heenih yaniinim tohukkal maggo malooliyyi agaradeenih yaniinik kaadu tamak elle cusba malooli araxat hayyi heenih yaniinih tugax tekki caawi wazaaratta tawaya cusba araxa kinni toh centralkak arxukkuy araxay hayyi heenih yaniinih tugax tekki tokkel taway gaala likko mala madab kinnih loonumuy toh caawi madab kinnih ardinicnak tawcihtan caawih madab kinnih tohul kaadu gaxsi maalu kinni araxat heenih yaniinimi sayyo ke daala wazaarattah tugax tekki maggo saculti kinni tokkel duureenih yaniinimi tamah inkih taamah xaagidana gayyayay fokkunoonuh kinnih tohummay taway kaadu commission araxat hayyi heenih yaniinih tugax tekki koytah loonuh yaniinim kaadu elle daxarsoonu araxat heenih yaniin commission kinnih elle xaboh kaadu fayyata tubbarittuy gorantum malaakaha inniyah yanna Doktor Nabil Maxammad Axmada elle xabohu Jarman abeh yanna geruhu taamah amuggaxsa kinni abeh yanimi to daffinat elle yengeleh yanna arxalay tohummay carway wahan gamsih wazaaratta kaadu sinnil caraka edde yengeleenih yanin daffeenaka amuggaxsa kinni abeenih yaniinim gumcatiy. Gadik yasi marageh daffo kutnih abtemih raaciyan raago tugax tekki Faransawi ke Jibuti fanat yantu sittannuk abit egla asakuna affa xaagidah ministrit yongoruweni haben daffeenaka tekkim tolle geddanih bogitu sittannuk qaardanam kinni guhlukku Faransawik maalu tamsisa mari yamaate gabutil takke taama yangaleenim sinni fayda elle yassacen taamumit culanan gidah kinni kadda taamumi gabuti dadalal takke fardimita abtu agdubi yani baarulu dumaka wo abtotu sukte Faransawi yixin sinni lekabuku wo mari edde yangalen keta daffeena Faransawi lekabuku kadda tirfabah yanna maraka Raymond Kubeshi Marini BCIMR bankih abba edde tuxdureh gabuti le caraka Burhan Maxammad Cali Gaadile ke Saciid Cumar ke Cilmi Geesood edde sukte ta egla gabuti ke Faransawi edde yangaleeni disimtemihi le xalsali gabuti ke Faransawi fanala nagayan taama elle fardi elle beyananna ay suk yasiseenin gidaha. Maxammad Cali Yusuf affa xaagidah malaakah inabi abi haddatani rasulu dadalal takke taama edde yangaleeni fareeniki kulli mari isi fayda edde giyah caalama dinto elle isi xisi haytanala taamita kinni keeniki iye tokkel diggoose yanimi usuk abeh yaba Sacaad Axmad kinni dawsenen. J'aime à dire que ces relations peuvent être comparées à celles d'un vieux couple. Awa inna nune ke Faransawi kinnuk ni fanat takkem kehkak innam sittalluk udurrute marayye sitta elle dagurakka beyannal gedam kehi innamayye. Nanu sittalluk abit xaagid siinika edxenna sittalluk micinnah raage mari fanat sitta agrise kalah sukte. Toom caane geda kaxaatih caadik tanimih mabulkakluk takkeemiyye. Nanune ke Faransawi ne sittal gaxissa, sittak ne addeere kalta, sittalene abtam inkih edde yabna Faransawi hafayye. Nanu Faransawi hafat geynam, ne keeninna Faransawi hafat yaaba maralluku nassanabbe, sittalelle gaxna, inkih nel miceemiki, waali gexe sitta kalla, miceemiyye sinamat ne tasgalle, sinam ne tasgalle kinniyye Faransawi inkih yaaba mari sittah ducduudam wagga hayna wacdi. Faransawi hafat taamitna, baritna, cilmi edde gunnusna, tah inkih wadirit haynam hinnay, ney adabaanih mara kinni edde ansticficele, ned xiggil wah yammari kaaduna, gersiimih abuwammaliyye Faransawi hafal taamito loonukkal. Dorraleh borro takke gabuti shirkati gaballa gaxeemihi abah yanna attaama ay suktesim kinni dhayosenimi yase yandagu Sacaad Axmad kinni kaaduni dhayosenim. DP World udcisita sharikatay konteneerat marso, doolaaleh marso kinni tamsiisak sukteh gabakka wo taama kaleenik lakala gabalkak henne cusba sharikatay gabuti mara kinni taama tibbireemihi alsaake abrananno tolle tekkenna kinni ibadda casiini hennommo. Gabuti sharikatay SGTD ikak iyana sinni dowlatih fayda nagay daxarise loonum agaagul maliye. Lixa yaamah taamaya dabbe heenike takke fanataa taamakka toogide yakke waqtih addata akkuk suktem nammama durfuh abeeni kadda fayda kinni orbiseenim. Tokkeli por abbahyan Abubakar Cumar Xaddi kinni daagosnemi usuk abehyan yaabala Febriyah alsak 20 ke nammeyat takkih fanataa abbahayne taama nek astakat le ruffiyo haytayye. Ta taama abtam cusba carikatay Gabuuti carikat kinni dooraaleh taama gabalkak hayne kinniyye. Duma taami takka suge mari abak suge taamak fulah boolulu 10 ke 5 takkem abnayye. Toomar sol takkem faddimta taamay duma suge mari boolulu laxtamkak abak suge kiyeysiiseeni boolulu malxina 10 ke malxinik amo takke taamak abanna. Dooraale biirolu nibaadhoh yamaattehsan kontoneerat takkay xabshak fan foortam takkay baxra boolih kontoneerat sanatal takke. Tokkeli por abba xiggiilisehyan marxol Gabuuti ke Itoopiyah fanat yamaattehyan kontoneerata 1 miliyoon ke 200 alf yakkemik sukte nanu wah ukneysiise too waqtih addat malyuun ke 600 alf abneyye. Nanu nahar ellekah malisnemi ooba kontoneerat ke kura kontoneerat inki sissukuk abaanamay wah dudne dumak neysiisehiyye. Et nous avions investi pour 1 600 000 conteneurs. Marso kah bixseenim malyuun ke 600 alfih kontoneerat dooraalele oobam kinni toh Eropay, Aasiyay, Afrika le kabuku inki maraakibit tamaatte kontoneerat kinni. Dooraaleh marso casabadih cadat eneyyita marsosak naharsi fodhot kinni tanim. Tokkeli por abba caksehyan marxulu Sangapur kompaniluk geyne bixal taamitne sinnaamoko ninnah abaanamay too marih taamakaadu micinnah takkeyye. Dooraaleh marsol obta duyye taamak tu Sangapur carikatah yexeeni 300 alfih kontoneerat kinni oobisenoonummo. Mango mari dooraaleh marsoh taamat yangaleenim essereeni mari tukaka abak too taamaka sanatal faddimmattahtan gide aboonu duudaloonu kinni yesxesseenim. La nouvelle société de gestion du terminal à conteneurs de Djibouti a pris la gestion du terminal. Actuellement, nous avons des conteneurs qui vont jusqu'à Durban, en Afrique du Sud, qui sont déchargés à Djibouti. Tokkel ella xabolu por abba ella xabol abehyan marxulu nibaadhoh marsotu taamah yangaleenim fadha marayya duyye sinnihi Gabuuti koobisaanam keh iyya amanguk yamange too marat ella xaboh loowimtem shaat doolatayye baddaafat anee wayta shaadinnahtan baadhoodhah duyye nibaadhoko boo'abiira gitak hirgitele keetonnah tayaarir gitak gaxsite yakkeeniyye. Neekah dooriteeninnah ni marsoh xulaanam kah fadhaanama ni taamah macaaneyye. Par voie terrestre et aussi pour ce qu'on appelle les sea air cargo. Ils utilisent actuellement en partie le port Soudan sur la mer Rouge. Dooraaleh marso taamak teetil abaanam faddimtam abaanamaha tayyaarak gexeeni cusba carikatay SGTD dhicsitta Gabuuti carikat kinni. Gabuuti hawlahtu Sucuudiyal yani Sucuudiya amoyta taamak taata ayyunta xatu abta tanna madabak sacalahyan Doktor Cabdalla Al Arabiya Sucuudiya sanat 2010 ke baxara ayyunti xatuh miklati fukune cafaydat yangele ta sanati xatu 10000 tonni yakke takke toh 4000 tonni paamah yeedhigeeni 3000 tonni barsari 30 takke doolati teefan taadhawlih loonuh yeedhigeeni toh illetekke kedi Gabuuti hawlayti yaabe fiiruk tanna tan xatu sinaamah abtah tanna Sucuudiyah doolatah amoyta Salmaan Al Mugaacisenihin madabah kulsaligata gaxse caalama iglali ayyunta xatake fan taadhawlih liinohnanna baadhih loonuh yanin baadhoodhah maray xatu fadha elle faddimtanal xatu abta Sucuudiyah doolata nabama nasakoteye. Tubritu wazaaratak tudde xabtamak kaabehyanna Muxammad Cabdalla Maxyuub cundaneyti Carfinni elle yaadgonuh yakke Baxtannasib yakke kinni kobudu yucdureh to Baxtannasib kobud kinni miraaciseh eni ma sanat 2010 ke baxar kinni cunda labah fanattatak waayta carsa sittal yawcuwa uruh dooruh Baxtannasib eni iskulat barittuh cagida direkteri yana Cabdi Dirir Girre, Ayan Cusmanay, Lula Cali Cellabe inkih desuktetan kobud kinni tohuy cunda iskulati cabubti mango keddi tucdureh urri carsa micinnalle elle takken sittalluk bixsanan ke carsah abanamma taamah carsah abanna taamah calayli elle takken deflihi iskolulu elle ken barsanamma kinni adxihi matematiki, histoire géo, faransawi kinni. Togorri sedesse warraye Kamisi Cuma Gaba Maki Ibrahim ma ke Tuuba may ballatat yucduren mango mari 4 fallo uktubbuheh kutubuy rasi ikoytah tanna bukko racti fantille elle tani ableh miceh akriyeh micedde tanna Cuma Gaba Maki Ibrahim kinni haytemeyto saku aben sulut keniluk tengilem togorri kace ladicsitta eglay mango mari edde yucdureh abubti yammarak togorri waziro wokke yemeti maratitte sugeh tonna rakakay mas'uliyatle marakka tubbarittuh adxihi mari inkih kinni adxal sugemi Cuma Gaba Maki Ibrahimi hayyeh kituba togorri sedesse haddalleni yita kituba fade mari kiriyati kah yamate ossimele taayro yekke kobodu temice abubtik mango suculti kinni suktemey baraggoyta ceranake Maxamed Cali Ibrahim Cuma Gaba Maki abbahe yan taama kul saligata kinni kah gaxsenim. Gonoyti gubak abneni, gonoyti eddenokuy woysa rakakay migliseh abba gubaytu yan Cabdulqadir Cumaray, woysa iskul abbobti inkih lukaluku, nebelece kala kala, woysa kun dawa bada, yan Cuma Gaba isi taamak ella bennay, kaha bemi, kaha be hadafa, nih kaadu baddacisehi. Bukat feraysenah yanna Cuma Gaba Maki Ibrahim daagusneh sufneh gaxsemi aateti. Faransawi iddiga bara tah baritto usun cilmi akak. Afar afate iddiga kulli wacdi, biso baytamay, afar misir haytama, iddiga raxmata, raxmat kot saadisa. Iddima abara, abar kot saadisa. Tah sitte baytam hinna, saadana baka, saadana tayse. Abara ka raxmati ayse. Tokkeni hay, tonna gira ka, numisa baysikateki beya. Radio, televizyon heyi, afa marinum kunum aba, kunum marinum aba. Kabbartenum farag jisab temmai, kola rak ambisa kunum yakki. Afa magahtam matan. To afa, lakat kaadu, caado disan. Caado, caado, lubseni ki dini caada. Horra lubsugi. Inki bayseni, ma baysinanna hay. Ahmi cen baysinanna. Agbe hijike lubsugi, baysanan, ma baysinanna. Anteni kan ximituhu. Hijike baysanan farditta. Horra baysanan farditta. Inki nabi dikri yani, so inki. Wa nabi dikri yani, mi saada hmi. Aturi kadi ni caada, baysanan farditta. Lakat kaadu arigu ana maka maggontan. Maggontan ihi si, Facebook ka hama, maggomay bartak kiyanama. Dibuk afar hama hay Facebook lu, ami de Facebook, tous mes compatriotes, Facebook. Wo ka hay ma hay, inki sero ki me basa. Siyam inki, warisa ki yelli kaadu. Cali Sabixi Sharci malino culsanna duye kalatah tanna polis wakalihi duwa madab luk galilek culsak sugenna gijidingat yibren yibren intagan ke 3 kilo takke kate Cali Sabixi culsak sugeni limuh magala elle obisak sugeni nen raxal kinni kenik yibrenimi wa elle yibren raxal elle kinni kenik xarriseni yeninim. Agatal Sharci malinoh girah yanna ammarah daagu abtah tan komisiyon asaku onars madabal aban taamah cusbu gurral elle abanani dafena misosen kobur miraacisem adda xaagidah malakak tudde xabta makabe Siraj Cumar Cabdulqadiri edde tuxduren komisiyon sucultik mango wazaratak edde tani toh umunuh abbah madabihi afakatemete tanna awlay adda xaagiday cadalatay afat xaagidah wazaratak inki kinni edde tuxdurenimeye UNHCR afaktemete tanna awla edde suktet mamako taamah abtuto onars abtuwaytah tanna taamah kaaduna Ay sukka aysiise leenim kinni onar sakto daxabtah tamma kabe Xuseen Xasan Daraaracatu ise yanim tamma commission tamma nira sukku afa baaruh gedah farah yanna maraha dayuh bixisama kinni as akku Ethiopia ke Eritrea agatina leh yan mara afa baaruh gedah farah tabanna takke hiya warakiti ta boositen sanat 2010 ke baxarah araxateni yanin madca wadir yan dabbenimi ken cambaalanna taway abbahanah yanina taamala. Agatale bikku cusub dad lisaanamih makkotedde anuku bikku cusub fédération sacal abril saka 9 ila 10 ke lexehedde sugun wanah yanin daffina taama edde tanna sucuuti kinni lih leenim elle sugtema naharsitoynamih hayto sidix hayto dokkonih entraîneurata ke bikku cusub taama katatah tanna mas'uulenna kinni tunah kaduna bikku cusub rasulu elle dad lisaanah faddintah tanna migdite ke abaanama kenik racataamayi ay suk elle aysenin faddintah tanna abto sittalih agaaradinih dawa kinni lehenim. Dik bikku cusub egla tamat yan tamat ke tamat aysedaay beera yan barakaduna, beera barakaduna daffeenatani, to daffeenata digirre yani yan mari, inika tu xaddulenu, namma tu xaddulenu, sidixa tu xaddulenu, hinna kaduna gar kura kaduna digirsa yan mari kinnuku, usun kaduna dani lonuhuy, tokke tinkihi symposium gurraha, Jibuuti kubbaka, xuxaman kettani. Cali Barkat Jaamac Rabima naysi dhigeeganna giyo amu badhaca baynes loco macallimika sugeh tokkeka barsali shirkatite xisaab abeyna iyake taway laxabuh retraite ka gedwahyanna taama agattan primaire xisaab abeyna suge addunya linki gubna kaak racte kay Rabih addunyakta is akhira yalli kay yaxay kaak raaceyan budah mara iimaanke sabri yalli keni yaxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasi daaguk caalam daagu fankinni tabenumuy caalam daagi hata fokut. Ne habu akkene ligeetin tam Maxamed Xumad kinni firuk. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam wa rahmatullaah. Maxamed Xumad awdirafe daagu kinni naharakak cidmisen muto nakaduna nek xuganih ractatan Somalia wagittamaka agat miglisih abba sugeh yanumu wabbotanak obuwamih warkat kinni tabseh yanimi yo tuhut maxa kaabahti? Ye tuhut yaabanah ke kiman ke diabak sugeni sakinu to harah daqte agat miglisiki, Somalia agat miglisi abba Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kinni kaadu abbotan xabaami warkat kinni kaak gilahan sacal kinni tabsimit kaak gilahan sacal kinni ya parlement fuxalka agat miglisi dibitaat fuxal kinni tikhirem kinni warsanam to warkat suk xabbehe kinni kuya kokke kaadu Daahir Amiin Jeesow tugaxatiki ka député getimi ka kabeni endagulu usukile usuka behe ya tugaxatiki inki agat miglisi adal kinni sugnih kinni yemi to gamadala gilasan sacal kinni usuk xabehan démission warkat kinni ne yikhire kinni yemi to yemi to marax daqti mango sanota kinni kaadu ta usuk tama xabelem kinni arxok usugelin mi to tay marax daqtihi arxi kaadu Somalia to ay kaadu xaalat ileyna gedaka away kaadu agat miglisi abba tama xabem kinni warsanamay usuk arxi kaadu dulat le carakay kaafanata sugeha siti wa geda kinni tamih marax daqten kinni warsanam. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ke dulata le fanata sugeha siti wa geda kinni tama xabti kinni deyemetem. Aki cadhaka Suuriya wagittama galni maro abtehtan daffina ke laxabotu ay sabbi wanah yanin daffina alifut yan daffina kinni abenimi yato daffinak maxa kinni kambalan? Galni marokto sala xaayide katatatan edday 14 ketan edda kinni daffetemi tokkele diabak sugenimi Suuriya ka tona kat armshimi ka xaagide wagitamal kinni tokkena midda kinni ka kenimi to arxi Rusiya afakka tokkele galni maro sacalah yana Vasili Nebenzia akin tokkele behe yabala to awlati yemi nekki tona kaadu iddigere tanna sacuuti geddehi fokkaco abenihi to xaagida armshimiki geda hewenim kinni yesobemi. Aki cadhaka tona kaadu Amerika ka ambasadrisi geta tona awlatu getin taniki hale abteta yabala to tanim hinnay to hinne mango mare diabihi to hi marax daqtihi to geda henim kinni ken haytamay to ay kaadu to himiki ne xukumat to arxele Donald Trump ki yabihi yabala Amerika to tama xaagidiki darreh maracataya canderu belem kinni warsemi to gedakta waya urhika tama Amerika cande Damas xukumat tona ceba belem kinni yakkalenim. Aki cadhaka hawakkur kidamaha galli maro isili cadhaka Afrika tulatite cusba malay raxat hayte kinni ken kah dicitamay tuhma malay? To doco tona kaadu labenimi Kenya kinni warsanamay to kaadu cadowayki aki cadhaka Afrika ke caalam waadalu to changement climatique kiyana hawakkorolu sadu yanga xalenim geda kin kaadu cusba malay cusba xaagida kin raxat kin haytemi to abot kin kiya raxat kin kenga bosemi fuxat kaktanimi Afrika ka Arxi kaadu Afrika ke caalamka ki FAO edday galli marok FAO edday arxi kaadu bucure caagita tan gexle tan diso ke hakki carakatona kaadu galli marokku aduwa ke ka tuhimi katata tan diso keni FAO eddanuku keni waya galli marok socoti keni ka arxal keni Afrika socoti keni ka siixanamay tuhinkihi Afrika la aduwa ke tonna kaadu changement climatique ki yaanahay awakkolu sadu yan gaxlen gaxa keni hakki carak bucure caagita dadlisaana bucure caagita katataana faddim taamale keni cusba mala keni arxat keni haynimi tu abbooti keni tu keni rasul keni arxal keni keni siixlonu. Hakki carak Jarman rasul kaaduna tawaya dowlat madabite talaata solo arxuku baxra boltakke tanna ta caran tayira keni taysedeh tanimi tonna kaaduna tusun tawaya baana yanina grève ti ken baate maxay? Iye kaytani keni solo tugaxatiki caran meraytu waadol keni kaadu safar kaddama aadanem keni yakkalenimi to safar tugaxatiki baxra boluhu tayari keni kaadu aadanem keni yakkalenimi to safar urih kaadu to solo gaxa keni tama safar me yakkam keni iyaanamay mango magaalole hadal keni tama safar keni aadanemi Francfort Munich Cologne Berlin ki keni caran meraytu waadol keni safar ahim keni aadanem keni yakkalen to kaadu tawayama tawayameta 17ke ila 18 hadala 18 tugaxatiki alsaka mango solo keni yakkalenimi to solo tugaxatiki arxi kaadu caran meraytu waadol katata tan diso sa keni abelem keni yakkalenimi. Elle xaboh Aziya wagitam keni linomuy Aziya rasulu Suriya la xaalat elleninaka gaxak sansi caagida kurak kurta sansi qaalika akkeli keni iyaanamay magdi keni gufili. Iye sansi caagida tugaxatiki toho Siriya la yan xaalatumaana gaxa keni Aziya barola keni sansi melleb ke tirfi caagida fayyi arxelem keni yakkalenimi to arxi ki mal barsinna arxi kaadu to hinkihi Siriya la carar yani ceebi gaxa keni tama caagida fayya kayitem keni barsaanama sansi mellebi to arxi petrolka ki yaanahinimi fayyatem keni yakkalenimi to xalli urih keni kaadu gelonum keni yakkalenimi to arxi 33 santim keni to la cokki keni 2 santim keni yakkalenimi baxra 23 dolar keni 23 dolar la suktetani keli 23 dolar keni sansi caagida keni tekkem keni barsaanama tayminki ila juin harsa fan keni grelem keni yakkalenimi. Gadage Maxamed wa madagite ata fokotni habtemihi Jibuuti telefisyoon racte tawasin tama. Assalamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.